Program te kobole thaka Isor laga bachan, Luke chapter 24, verse 1 pra puri kena jaise koile, ekdam bhal pra Jesus has risen, enika likhi kena thaki ase, heading te dikhi pai ase. Aji Isor jia utha toh kiman khushi ase. Aru tai jia utha karne ami khan ashirbad pa laga, ami khan karne tai jia utha laga, etu kisa thaki ase de. Verse 1 pra puri kena jaise koile, bhal pra janibo paribo. Aru aji Jisu jia utha laga din te, First Peter chapter 2, verse 24 te koi kena thaka nisina, bishi bemar manu khan ke bhal kuri dise, enika koise. Bhal hobo koa nai, bhal kuri dibo koa nai, bhal hoise de koise. Tai cross te ja karne, cross te mura karne, tai laga khun dia karne, bemar tu bhal hoise de, tai laga hath te jukum pa pra, aru tai mura pra, aru tai dukh pa pra, tai laga khun tu nodi laga pani nisina ja karne, apni khan laga bemar tu sob bhal hoise de, koi kena thaki ase de. Etu karne, etu chapter verse laga Isor laga kotha tu gana pra moi banai dise. Etu nimite prayer word khan tu etu gana kuri ase de. Age te bi kurise, bishi khushi ase, bhal bhal kurise. Aru bi Isor laga kotha koi kena bi blessing pabo. Aru etu Isor laga kotha hi gana te bi banai dise. Aru bishi manu tu gana tu jani loi kena, etu gana tu YouTube te hali dise koile sikhi loi kena, alag alag, alag alag jaga te bi kuri thakibo nimite banai dise de. Luke chapter 24 laga, First Peter chapter 2 verse 24 laga banai dise. Etu karne aru bi moi khan ekbar kobo. Kile koile etu gana tu world te jabo ase. International te jabo ase de. Etu karne etu gana tu ami khan jai kena sikhai thakibo na paribo. Ami khan pura eke logote kuribo kobo na paribo. Alag alag jaga te thaki ase. Hoile bi aji ami khan pura dikhi kena, huni kena, sikhi loi kena, sob manu kuribole dibo karne banai dise de. Etu gana tu moi compose kurise. Etu karne aru bi ekbar ami khan etu gana tu kuribo de. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord.